dufite abantu benshi ngaha mu ishengero kandi nabaje muri kito ya mbere ndabaza ni bangahe bamaze kubwiriza nibura 10 personnes. Mbona abantu bane mu ishengero rya ryuzuye ngaha. Ndavuga ni birababaje kubona turi abantu bane mu bantu majana bicaye ngaha, bisigura yuko ibintu dukora, ibi bintu twama tuza mu nzu y'Imana tukicara tukumviriza, nta n'ubushobozi mufise bwo kugenda nibura ngo muhindura abantu, mubabwire bihana ibyaha, mubabwire bave mu byaha. Numva mwe muyararanganije, mbega bavuga gute Yesu nabo bakiri mu byaha? Ntago ushaka kubwira umuntu ngo va mu nzoga nawe ugikubita karuwaya, nushaka kubwira umuntu ngo va mu busambanyi nawe ukiri umusambanyi, nushaka kubwira umuntu ngo reka ibiturire nawe ukibibamo. Na mu yandi majambo, mu bintu bituma tutavuga Yesu, mu bintu bituma tudasohoka ngo twamamaze dutemwanye umwami wacu, nuko natwe hari ibyo tukibayemo, turacyabaye mu byaha, turacyabaye mu buzima. Ubwo buzima rero nushaka kujya kubwira abantu baburimo ngo babuvemo, nawe ukiburimo. Imana idufashe kandi Imana itubabarire, Imana idufashe, Imana itubabarire.